Bir yastık düşünün. Yastık sizin horladığınızı anlıyor ve horladığınızı anlayınca da hareket sistemiyle ya sizin yönünüzü değiştirmeyi sağlıyor ya da hareket kabiliyetiyle ya yükselterek ya da kendini alçaltabiliyor. Böylelikle horlamamızı önleyebiliyor. Motion Pillow bu yastığın adı ve hem uyuyan ve horlayan insanlar kadar onun yanında uyuyanlar için de bence çok konforlu ve inovatif bir ürün. Yine bu üründe CES 2023 İnovasyon Onur Ödülü'ne layık görüldü. Bu yastık peki bunu nasıl algılıyor? Yanında bir araç var, bir alıcı var. Onun sayesinde sizin horladığınızı duyuyor ve onu duyduktan sonra da kendisi işte hareket desteğiyle sizin ya yönünüzü ya hareketiyle işte yükseltip alçaltabiliyor. Bu da yine öne çıkan teknolojilerden biri oldu. Hızlıca kullanıp hepimizin hayatını kolaylaştırabilecek bir teknoloji olduğunu düşünüyorum.